Helo, helo, helo. Fi yn y lolfa gyda Lady Bach sy'n joio'i geraniums ac sydd ddim yn bananas am ei briallu. Dyma Sara Gregory. Ni bod ymarfer yno sy'n wythnos. Ni eisiau meddwl am pethau yn cyflythrenu gyda'i gilydd. Wel, yr heswm am yr cyflythreniad, wrth gwrs, yw ti wedi bod yn blodau. Blodau. Yn ddiweddar. Ti wedi joio fe? Ti'n gwybod beth, oedd e'n lot o hwyl gygor i amser lan y gogledd. Ie, achos fel merch o'r dîs, siwt ffindes ti fel lan yma? Ti'n gwybod beth, o'n i beth di lot o amser yn y gogledd. Dim am unrhyw reswm, ond nes i ffilmo am dair mis a hanner a they're just yn lyflu, cael cwrdd â cast y criw mor lyflu. Byw gyda chi am blaidd, mynd allan lot, llefydd da i fedwch chi. A ddyn da, joi ysyn. O, falch, falch i glywed. Pryd nes i, fi ddim yn gwylio fe. Coca-Cola? Rhydian yn torri ar draws ar yn sgwrs ni, rhag i gywili fe. Reit, ni wedi bod yn gwylio, fi wedi bod yn gwylio blod wrth gwrs, a mae yna edrychiad bach eitha lliwgar a eitha ffrenig. Ti'n gweld y ffilm Amelie, na beth oedd yna'n gwybod? Ie, mae'n Ewropeaidd iawn, fi'n credu. Na beth oedd y testyn o'n i'n mynd ar ôl, oedd lot o lluniau Ewropeaidd a Amelie a Ffrangeg lan ar y wal cyn i ni ddechrau. A wedyn, aeth e o fyna, nhw'n gwybod bod nhw eisiau mynd ar y lliwiau yna cyn dechrau. So, ti'n meddwl, aeth e, ti'n meddwl, ymharu ar y performiad mewn ffordd da? Aeth e gael effaith ar y ffordd ti'n performio? Dim ar y cymeriad sy'n credu. Ar fel mae'n edrych nawr, mae'n edrych yn lliwgar ac yn Ewropeaidd, mae pobl sy'n dylan i fi'n gweud bod e'n edrych fel yna, bod e'n edrych yn neis ac yn heilog a lyfli. Wahanol iawn i beth aros sydd wedi bod ar ysbryd o'r blaen. A wedyn, ti'n gwybod, mae rhaid i fi weid, chi wedi gwneud i Llandudno edrych fel paradwys. O'n i byth wedi bod yna o'r blaen. Na? Mae yn paradwys, fi'n credu. O, mae'r teg ti am weid. A fi ys i ar y tram, neu ar yr gondola? Ys i ddim ar y gondola, ys i ar y tram. O'n i'n ffilmo golygfa ar y tram, so ni gyd yn goffo gadael i fynd i briodas Siôn y Siwan yn Epi'n. So ni'n mynd lan a wedyn wnaethon nhw alw cut, so obviously ni'n goffod dod nôl lawr. A wnaethon nhw ddim roi'r brakes yno, so wnaethon ni just straight lan i fel, na, pawb rhywun, llawn extras ac sorion, ond oedd yn sbri. Ond gaethoch chi ddim crash na? Na, oedd e fel bod mewn Otten Towers. Digon oedd pobl yn sgrich yn ar y bethau. Nawr, wyt ti'n chwarae cymeriad Cat sydd yn ffrindiau gorau gyda Lily. Lily, ie. A nawr mae'r stori wedi ehangu dy fywyd personol di, achos ti a Rhian Blaidd sydd yn chwarae Lily wrth gwrs, yn ffrindiau agos nawr, yn dechrau? Ni'n ffrindiau agos, o'n i ddim yn nabod yn gilydd cyn, wnaethon ni gwrdd ar y sioe. Fi'n byw gyda Rhian, yn eithi hi yn Gyrdydd ar y funed. Cariad. Tra bod fi'n edrych am ti'n hynna. A mae'n lyflu, ie, ni'n dymlaen dda iawn. Chi'n dymlaen yn dda i chi? O, mae'n edrych yn hyfryd. Yn y stori mae'n gredig iawn, mae'n ferch neis. Oedd hi fel yn y bôn? Gredig, Rhian Blaidd. Mae'n lyflu, mae'n rili neis. A ni'n dymlaen, ni'n syml iawn i'n gilydd. So ni'n dymlaen yn dda iawn, dyn. A nawr, pryd mae'r benod ola, achos ni'n dod i ddiwedd y gyfres nawr, yndyn ni? Yndyn, mae y pumed penod heddi ar un ola dy sy'n nesaf. Gret, a chi'n gobeithio cael ail gyfres? Fi'n gobeithio gael chi ail gyfres. Ni'n mynd i ffindio mas, wel cyn bo hir fi'n credu, achos fi'n siŵr fi'n eisiau ffilmo eto yn yr hael yn Llandudno. Ie, ond na lot o hael i gael na. Fi'n bod eithaf lan o weekend diwetha, a na ddim lot o hael na bryd ni, mae'n rhaid i fi weid. A wedyn, ti'n gwybod, sawl fathau o flodau wyt ti wedi dysgu beth ti? Ti wedi dysgu am unrhyw flodau? Beth yw'r hoff flod yn di? Cat o the pen business a ddim yn neud y blodau gwbl. Lily oedd yn neud y blodau. Ffefryn fi felly yw Lilies. A nawr dim ffrind yn unig ti wedi wneud ar blodau. Dim just Lily sydd dati fel ffrind fel Rhian Blaidd. Nes ti hefyd ffindo sboner bach ar se. Sto fe? Neb llai. Nes ti ffindo fe? O'n i'n mynd edrych ar yr un. O, sboner? Ie, gafi ti. Do, fo'n wnaethon ni clico dechrau, rili. A pwy yw wedi? Carwyn Jones. A nawr, nawr ysbryd mlaen o blodau, ti hefyd yn perfformio yn Being Human, y gyfres ffantastig ar BBT3. Do, penod o Being Human sy'n mas Gwanwyn, fi'n credu. Ie? Oedd hwnna'n lot o hwyl. Disgwyl mlaen? Disgwyl mlaen, llawn gwad, prosthetics. A ti'n chwarae ysbryd. Ysbryd. Wel, disgwyl mlaen i weld hwnna, rhaid i fi weid. Wel, diolch yn fawr am ymuno gyda ni. Croeso. Mae Sara Gregory.